donc ensuite l'exercice 5, soit E1 et E2 le sous-espace vectoriel de E, tel que E égale à E1 plus E2. Et F2 un supplémentaire de E1 inter E2 dans E2. Montrez que E égale à E1 plus F2. Très bien. Donc supplémentaire ou somme directe. Donc parce que supplémentaire, ils sont directs. Donc هذا راه supplémentaire. E1 supplémentaire de F2 dans E. Très bien. Donc باش نبينو E égale à E1 plus somme directe de E2 équivaut. خصنا نبينو واحد جوج ديال الحوايج. نبينو بأن E égale à E1 plus F2 et E1 inter F2 égale à 0 de E. Donc c'est un supplémentaire. بحال اللي قلتي كيل كو سوا كتب لكم هنا بزاف كيل كو سوا I appartient à E implique il existe unique I1 I2 appartient à E1 fois E2 fois F2 tel que I égale à I1 plus I2. صافي هي. دونك سيبليمونتير بحال اللي قلتي كينوجد واحد العدد واحد فيكتور واحد يونيك وواحد فيكتور اخر يونيك بحيث التصوم ديالهم كيساوي واحد فيكتور في اي. يعني كيف ما خدنا واحد الايمان هنا خصنا نلقاو يونيك هنا كنجمعوهم كيعطينا هذا. طيب دونك هذا هو سيبليمونتير او سوم ديريكت. تري بيان. دونك نبداو على بركه الله. بروميير كونديسيون خصنا نبينوها E égale E1 plus F2. تري بيان. دونك عندنا هنا E égale à E1 plus E2. هذا عطاوه لينا معطى. Et F2 supplémentaire de E1 inter E2 dans E2. Donc E2 égale à E1 inter E2 sont directs de F2. Donc عندنا هادي عندنا donc soit I appartient quoi appartient à E implique من هادي il existe U1 appartient à E1 et il existe ماشي unique هنا فاش كيكون بليس ما كاينش ديك السيركل هذيك الدواره على بليس ما كنقولوش unique ولكن فاش كيكون بليس بحال هكا كنديرو il existe يعني يوجد على الاقل il existe E2 appartient à quoi E2 تفرق tel que U égale à U1 plus U2. Ok. Donc غادي نشوف واحد الحاجة. U2 appartient à E2. Donc وهادي عاوتاني غنستعملو. U2 appartient à quoi? À E2 implique il existe unique E3 مثلا appartient à E1 inter E2 et il existe واحد I4 unique appartient à F2 tel que quoi tel que E3 tel que E2 égale à E3 plus I4. Qui va très bien qui va. Donc E2 égale à E3 plus I4. Très bien. Donc لحد الآن الأمور كتبان لي بأنها جد واضحة. Donc E3 I4. Donc غادي نشوفو هاد E3. Donc E3 appartient à quoi? E1 inter E2 implique quoi? E3 appartient à E1 et E3 appartient à quoi? E2. Ok. Donc quoi? E2 moins E3 appartient à quoi? E2 finir. E2 appartient à E2 E3 appartient à E2. Donc E2 moins E3 علاش حيت عندنا سوس اسباس فيكتوريال يعني الا درنا لا سوستراكسيون ديال دو فيكتور او لا سوم ديال دو فيكتور خصنا نلقاو في سوس اسباس في هذاك لونسومبل. دونك هذا appartient quoi
E2 صافي. الامور كتبان لي بانها وضحت وبزاف. دونك غادي نستعملو هادي. دونك اي ايكال E1 E1 شناهو قلناه خدناه هو E1 بليس كوا E2 ايكال كوا ايكال E3 بليس E4. اوكي دابا E4 غادي نشوفو E1 بليس E3. E3 appartient E1 E1 appartient E1. Non, هنايا هاي E3 appartient à E1 et E1 appartient à quoi? E1 appartient هاي E1 شوفوا معايا هادي و هادي. دونك هاد لا سوم ديالو appartient à quoi? à E1. E4 appartient à quoi? شوفوا معايا appartient à F2. دونك هذا appartient à F2. Donc, il nous dit que E appartient à quoi? E. Donc, E égale à quoi? E1 plus F2. Donc, première, bien. Quand il est deuxième. Donc, c'est bien, l'intersection de E1 inter F2 égale à quoi? Égale à 0 de E. Donc, soit I appartient à quoi? E1 inter F2, on a I, alors I appartient à quoi? E1, I appartient à quoi? F2, D l'intersection I, l'inclusion U, très bien. Donc, غادي نشوفو هاد عندنا فين هو هاد غنستعملو هاد. دونك عندنا supplémentaire de E2. Donc, on dit que, donc, or, E1 inter E2 inter F1 égale à quoi? Égale à 0 de E. Donc, E1 inter F2 égale à quoi? 0 de E. Très bien. Donc, oui, l'intersection égale à 0 de E. Donc, ça y est. Donc, on va dire ainsi quoi? E égale à E1 plus son direct F. Ça y est. Donc, نتمنى تكونوا يعني فهمتوا هذا ليكزارسيس يعني زوين. دونك حاولوا تستافدوا من لي ميثود كيفاش تستعملوه. ماشي ضروري ليكزارسيس بزاف ولكن ما تستافدوش منه. دونك كل تمرين تستافدوا منه. علاش؟ حيت بعض المرات كتلقى تمارين متشابهين. دونك هادشي اللي درنا هنا غتلقاو تقريبا في التمرين اخر تقريبا بحالو، غير كيبدلو لك الكيستيون ولا كيبدل لك لو تيست دو ليكزارسيس. يعني الميثود هو اللي يشد، ما تشدش تخراج، شد لي ميثود، حيت لي ميثود راهم هما اللي غينفعوك. غيكذب عليك الكتاب يقول لك ان نشد ليكزارسيس ونحفظو صافي، وهادي راه ما كنتيش فاهمو وشاد لي ميثود ديالك راه ما غاديش تخرج ليكزارسيس اخر. كون على يقين. دونك تري بي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكزارسيس يعني très facile. Donc, l'exercice 6.